Jehovah busuku hallelujah yey madoda ngishilo kade ngathi ufile namuhla angasuki ithuna lisavalekile angasuki la sazayiqhuba le ndaba yethu uvalelwe lethuneni nje usaye komdala wensuku wafike wathi baba nawo lamanxeba nali leli wabala wathi nali leli wamkhomba wathi nali leli thina sasikuphi lapho Jesus mshilo ngathi usavalelwe uvalelwe nezono zethu ngathi uPaul Paul we were crucified with him mshilo ngathi angasuki lapho sabethelwa kunye naye ukukhala kwethu kwabethelwa kanye naye inhlupheko zethu zabethelwa kanye naye ukugula kwabethelwa kanye naye kufanele ngibe nje kufanele ngibe isidudle sinje yingoba nguye athi yena umuntu omusha umeza kuye uyabisela njengokhozi amen Jesus amen ngishilo ngathi angasuku usavalele amen asingakhathali bazalwane sisenkonzweni sisebukhoneni bakhe haleluya amen sisebukhoneni nathi sizokhala sithi baba seshayiwe kodwa Nkosi uthuluthini masikhala baba sesizwile sekuyabhena sekwenele amen ungathuli Jehova kuzwini ngegama lika Jesu haleluya kunengoma engifisa sihlabele ngizone ku MC asithembe uyayazi lengoma bazalwane abomama ngiyada bayayazi abomama ngiye ngithi yabona lo muntu owayibhala hey madoda bomdlali duma Nkosi yami izwo